হিসাবটা আমাদের কাছে এসছে। আমি কেন্দ্র বলছি, অমর জমাতিয়া বিজেপি 2348, অমৃত সাধন জমাতিয়া সিপিআইএম 299, আরত বাহাদুর মলসম আইএনসি 100, পূর্ণচন্দ্র জমাতিয়া 5187, ত্রিসাধন জমাতিয়া 46, অমর সিং জমাতিয়া 38, রাজু জমাতিয়া 27, সুমন্ত জমাতিয়া 19 এবং নোটা 25। First round result. Thik ase. Khwnai mankha norok first round ni result saklaijak. Tabok second round cholinai. Norok nai tongdi, khwnai tongdi, chwng update ri tongo mai kheno. Tabok se jora twi 2021 lakh constituency ni wngwi, BJP ni wngwi 2348, 2348 tei Tipra Motha ni wngwi 5167, 5187. Hambai.